Hari Rabu tanggal 25 Mei 2022 ke Sionje nih bersama Ihsan Murni Pratama. Ini jalan menuju ke sana ya. Ini agak menurun ya, ini jalannya menurun tuh. Hati-hati wah, penuh dengan ini kayu yang habis dipotong yang mau dibawa ke atas. Ini wah, besar ini. Di sana sungai. Ya. Yuk, terus. Yuk. Terus sungai. Wah, hampir sampai. Halo. Assalamualaikum. Ya Nabi. Salam alaika. Udah deket ya, udah cukup.